khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Meneruskan bacaan hadis subuh bab sifat ibadah haji dan masuk Mekah. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajja fa kharajna ma'ahu hatta idza atayna Dzul Hulaifah fa waladat Asma bint Umais faqala igtasili wastashkiri bisawbin wa ahlimi wa shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid summa rakiba waswa hatta idza stawat bihi ala al-baida ahalla bil tauhid. Al-hadis dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhaji. Kami pergi bersama beliau hingga tatkala kami sampai di Dzul Hulaifah. Asma binti Umais melahirkan, maka Rasulullah bersabda, mandilah dan bercawatlah dengan sebuah kain, kemudian berihramlah. Lalu Rasulullah SAW bersembahyang di masjid, kemudian naik qaswa, nama untanya, sehingga apabila sampai di Baidah beliau bertalbiyah dengan tauhid, yang artinya saya penuhi panggilan Engkau ya Allah, saya penuhi panggilan Engkau ya Allah, saya penuhi panggilan Engkau. Sesungguhnya segala puji, segala nikmat dan segala kerajaan adalah bagi Engkau. Tiada sekutu bagi Engkau. Ini adalah kalimat yang disebut dengan kalimat talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya, artinya di sini cukup mendasar. Jadi datang ke sana umroh ataupun haji betul-betul semata-mata karena undangan. Saya penuhi panggilan Engkau, kalimat itu. Saya penuhi panggilan Engkau. Datang ke sini betul-betul bukan datang tanpa panggilan, tanpa undangan. Saya penuhi panggilan Engkau ya Allah. Saya penuhi panggilan Engkau. Saya penuhi panggilan Engkau. 3 kali. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Di kalimat seperti itulah dikumandangkan bagi orang-orang yang telah menunaikan niat untuk melaksanakan umroh ataupun haji. Jadi saya datang atas panggilan-Mu ya Allah. Sesungguhnya segala puji, segala nikmat dan segala kerajaan adalah bagi Engkau. Jadi segala puji, segala nikmat dan segala kerajaan adalah bagi Engkau. Tidak sekutu bagi Engkau. Sehingga apabila kami sampai di Baitullah, beliau menjamah Hajar Aswad, kemudian tawaf dengan berlari kecil 3 kali
dan berjalan 4 kali. Kemudian beliau datang ke Maqam Ibrahim, lalu sholat. Jadi ketika tawaf itu yang tawaf ke-1, kedua dan ketiga itu lari-lari kecil. Jadi lari kecil, kemudian 4 sampai akhir itu jalan biasa. Jadi jarang diperhatikan saat sedang tawaf itu di 1 sampai 3 lari-lari kecil, kemudian 4 sampai akhir jalan biasa. Kemudian setelah itu setelah mendekat dan sampai di Maqam Ibrahim, sholat 2 rakaat sholat sunnah, lalu kembali lagi ke Ka'bah menjamah Hajar Aswad. Kemudian beliau keluar dari Sofa ke Sofa, dan tatkala hampir ke Sofa beliau membaca yang artinya sesungguhnya Sofa dan Marwah itu adalah dari syiar Allah. Kalimatnya siapa? Inna Sofa wal Marwata min sya'airillah. Kalimat yang dibacanya. Jadi mulailah dengan apa yang dimulai oleh Allah. Di Inna Sofa wal Marwata min sya'airillah. Mulailah dengan apa yang dimulai oleh Allah. Lalu beliau naik ke Sofa sehingga melihat Baitullah ini. Sudah sampai di Sofa tidak langsung sa'i, tapi menghadap ke Baitullah. Kemudian menghadap kiblat, lalu bertauhid dan bertakbir. Dan beliau mengucapkan yang artinya tiada Tuhan melainkan Allah yang esa, tiada sekutu baginya segala kerajaan dan baginya segala puji, dan Allah berkuasa atas segala perkara. Tiada Tuhan melainkan Allah yang menyempurnakan janjinya dan menolong hambanya dan menghancurkan golongan-golongan musuh sendirian. Kemudian beliau berdoa di antaranya berbuat demikian itu 3 kali. Kemudian beliau turun dari Sofa menuju ke Marwah, sehingga apabila 2 kakinya menginjak tengah-tengah lembah itu, beliau sa'i dengan berlari-lari kecil. Dan ketika beliau naik lalu berjalan biasa ke Marwah, kemudian berbuat di Marwah itu sebagaimana yang dilakukan di Sofa. Dan rawi menyebut hadis itu selengkapnya dan padanya ada tersebut. Dan ketika datang hari Tarwiyah, mereka berangkat menuju Mina, dan Nabi SAW naik kendaraannya, lalu beliau sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, dan subuh di Mina. Kemudian diam sebentar hingga terbit matahari. Lalu beliau teruskan perjalanannya, yaitu melewati Muzdalifah dan tidak berhenti sehingga sampai di Arafah, dan beliau dapati kemahnya telah dipasang di Namirah. Lalu beliau turun berhenti padanya, sehingga apabila matahari telah condong, beliau menyuruh menyediakan qaswa dan disediakan. Kemudian beliau datang ke tengah-tengah lembah dan berkhutbah di hadapan manusia jamaah. Kemudian azan, lalu qomat dan sembahyang zuhur, kemudian qomat lagi dan sembahyang asar di jamaah, dengan tidak sembahyang apa-apa di antara 2 sembahyang itu. Tidak ada sunat, langsung saja sholatnya. Kemudian beliau naik kendaraan sehingga sampai di tempat wukuf, dan beliau jadikan perut untanya itu rapat ke batu, dan beliau jadikan jalan yang dipakai berjalan orang-orang itu ada di depannya, lalu menghadap kiblat
dan beliau tetap berdiri hingga terbenam matahari. Dan hilanglah yang kuning sedikit sehingga matahari terbenam betul-betul di menjelang terbenam matahari, kan biasanya sudah kelihatan yang kuning-kuning. Kemudian lalu beliau berangkat dan beliau mengencangkan kendali untanya sehingga kepala untanya menyentuh tempat duduk kendaraan itu, dan beliau berisyarat dengan tangannya yang kanan sambil berkata, "Wahai manusia, perlahan-lahan dan tiap-tiap sampai kepada tanah pasir yang lebar, beliau longgarkan kendalinya sehingga mendaki sehingga datang ke Muzdalifah, lalu beliau sembahyang maghrib dan isya dengan 1 kali azan dan 2 kali qomat, dan beliau tidak sembahyang sunat apa-apa di antara 2 sembahyang itu. Kemudian beliau berbaring hingga terbit fajar. Lantas beliau sembahyang subuh. Ketika kelihatan waktu subuh dengan 1 kali azan dan 1 kali qomat, kemudian beliau naik lagi kendaraannya sehingga sampai di Masy'aril Haram. Kemudian menghadap kiblat, lalu berdoa, bertakbir dan bertahlil, dan beliau tetap berdiri hingga terang. Lalu beliau berangkat sebelum terbit matahari hingga sampai di tengah-tengahnya lembah Muhasir. Lalu beliau bercepat sedikit perjalanannya, kemudian menempuh jalan tengah yang sampai ke Jumratul Kubro, sehingga beliau datang ke Jumrah yang dekat pohon. Kemudian beliau melontarkannya dengan 7 batu kecil sambil bertakbir. Tiap-tiap melontar, tiap-tiap batu sebesar jari kelingking. Beliau pergi ke tempat penyembelihan, lalu beliau menyembelih. Setelah itu salam, naik kendaraan dan turun ke Baitullah untuk tawaf. Lalu beliau sembahyang zuhur di Mekah, diriwayatkan oleh Muslim dengan hadis yang cukup panjang. Jadi melaksanakan ibadah haji itu cukup dengan membaca hadis yang panjang barusan, mulai berangkat sampai berhenti di mana, apa yang dilakukan sampai akhirnya kembali lagi ke Mekah untuk menunaikan tawaf dan juga sa'i, ataupun di sini melakukan kegiatan-kegiatan yang sifatnya bersifat ibadah. Nah, itu rangkaian ibadah haji yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Mungkin bagi yang sudah ini terbayang bagaimana berangkat, bagaimana mengambil batu, bagaimana sholat zuhur, bagaimana di Muzdalifah. Dan di zaman Rasulullah kendaraan yang dipakainya itu unta, jadi perjalanan yang cukup jauh. Terus sekarang naik mobil itu, kemudian antri. Kalau dulu mungkin orangnya tidak terlalu banyak, sekarang sampai jutaan. Dapat dibayangkan bagaimana orang yang hadir di padang Arafah, hadir di tempat-tempat ibadah haji yang telah dicontohkan untuk bisa dilaksanakan dari awal sampai akhir. Itu hadis yang kita baca pada pagi hari ini, mudah-mudahan menjadi gambaran kita bagi orang yang akan melaksanakan ibadah haji, dan juga nostalgia bagi yang sudah ibadah haji. Mudah-mudahan ibadah haji dan umroh yang telah kita tunaikan termasuk ibadah yang diterima oleh Allah SWT. Dan bagi yang belum, mudah-mudahan Allah membukakan pintu jalan untuk bisa bersujud di Masjidil Haram, bisa bersujud di Masjid Nabawi, dan bisa menunaikan kewajiban-kewajiban yang lainnya. Allahumma shalli wa barik wa sallim. Amin. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'. Allahumma yassir umurana, Allahumma faqihna fid din, waghfir lana wa liwalidayna
warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta